Ub, ob tug ntawd yog Paj Kub Tub Foom nkawd lub sab. Koj niam, cas nrug tau ib tug xwb cas ploj tau kaum ntau lub xyoo, cas tsis hnov ib tsab xov li os, tej mus twg koj niam? Koj txiv, kuv ua niam mas kuv siab mus mus thiab mas, yug kiag tib tug xwb mas, kuv tu loj hlob li mas, kuv ntsia qhov twg twb tsis muaj ib tug zoo li kuv tus me tub ko mas. Kuv haj yam nco tshaj plaws ntuj hnub hmo ntuj los kuv twb tsis tua ib tug dab ntub li os koj txiv. Ub, ob tug ntawd yog Paj Kub Tub Foom nkawd lub sab, cas nkawd pheej tham lus tub tas ne, sim nrog nkawd hais lus sab. Ub, Paj Kub Tub Foom neb sab. Kuv tuaj es muab dab tsi neb pheej yim lub loos na. Me tub, cas wb yug tau tib tug me tub xwb tsis paub dua twg lawm os, nrhiav tau kaum ntau xyoo no tsis pom kiag li, tsis hnov ib tsab xov li hais tias dua twg lawm, wb yog sib seev os. Os, ua li ntawd neb tus me tub lub npe hu li cas ua? Tus ntawd ces wb tus me tub ntawd wb muab hu me Tub Muas no. Tub Muas. Os, kuv kuj muaj ib tug phooj ywg nws kuj ua zog sab teb chaws nraud na, ces nws kuj muaj ib tug phooj ywg nrog nws nyob ces uas nws lub npe kuj hu tias Tub Muas thiab no tiag. Yog li ntawd no ces cia kuv mam li hu mus rau kuv tus phooj ywg kom nws muab tus hu tias Tub Muas no lub xu mas rau neb, kuv mam hu rau nrog neb tham saib puas yog neb tus tub os. Ces ua tsaug me tub, ua tsaug, tsis ua li cas. Neb ua siab ntev tos. Tsis ua cas. Puas hnov? Ua, nim no phooj ywg, koj muab koj tus npawg nrog koj nyob ntawd lub npe hu tias Tub Muas no na, koj muab koj tus phooj ywg ko lub xu xov tooj rau kuv, kuv muab rau ob tug niam hlob txiv hlob no, ob tug no muaj lus nrog tus hu Tub Muas no tham na. Txhaj rau kuv tam sim no na, es ua tsaug ntau na. Ub, niam hlob thiab txiv hlob, uas nim no uas kuv tus phooj ywg twb xa uas tus phooj ywg lub npe hu tias Tub Muas no tus xov tooj rau kuv los es kuv mam li hu mus saib puas yog neb tus tub os. Cas tsoom hnub no cas kuv nyuaj nyuaj siab luaj ne. Kuv twb ncaim kuv niam thiab kuv txiv nkawd tuaj tau kaum ntau lub xyoo no lawm. Yog vim li cas hnub no kuv lub siab cia rov qab xav txog kuv niam thiab kuv txiv nkawd? Puas yog hnub no kuv niam thiab kuv txiv nkawd muaj kev nyuaj siab es nkawd seev txog, es thiaj ua rau kuv lub siab no nco txog nkawd ne? Yog vim li cas kuv cia tuaj nyob ib leeg rooj teb no, tsis muaj ib tug phooj ywg, tsis muaj ib tug kwv tij, muab xav cas nyuaj siab luaj no li. Xij peem txhob muab xav ntau. Saib yus cov nyob ntawd thiab yus lub hom phiaj twb yuav mus txog. Rau siab yus kawm tej ntaub ntawv no, seb ib hnub yus puas kawm tiav yus mam rov qab mus. Kuv hu tau os, kuv muab rau neb tham puas yog neb tus tub na. Ua li me tub. Li cas ne? Cas tus xov tooj txawv txawv leej twg ne? Leej twg os? Alo, puas hnov me tub? Zoo uas yog kuv yog Paj Kub Suab Sub. Koj puas yog uas tus uas hu me tub Muas no puas yog koj? Yog kawg. Me tub, es koj puas mloog tau kuv lub suab? Cas kuv niam mloog tau koj lub suab es cuag li yog kuv tus me tub suab. Ua cas koj niam lawm tau kaum ntau lub xyoo es koj txiv wb nrhiav koj txog tav no me tub, puas yog koj? Kuv niam, hnub no yog txoj hmoo dab tsi cas koj hu tau kuv os? Me ntxawm, ua cas wb yug koj ib tug nkaus kiag xwb, wb tu koj loj hlob luaj no, koj cia li ploj qab ntais txog tav no li, tau kaum ntau lub xyoo. Ua cas yuav txog ib lub tsiab peb caug, es luag tej luag niam los sib dug es tsis pom kuv tub los es kuv tub ho mus nyob dua twg lawm os me ntxawg? Kuv niam, kuv mus hauj lwm ntev lawm, kuv mus hauj lwm puv nti daim hlua lawm. Ho tej hnub no txog hnub dab tsi es neb ua niam ua txiv thiaj ho tau tuaj nrog kuv tham? Me ntxawg, koj mus nyob lub niag teb chaws deb deb hu ua Daim Luas no es koj mus nyob rau qhov twg os? Kuv niam, nws deb deb them li os. Lub teb chaws no ces caij tsheb yuav mus ib hnub ib hmos thiaj mus txog. Me ntxawg, es kuv tub los ces txog peb caug no kuv tub los mas cas wb yug koj tib tug es wb muab lub niag teb chaws Nyab Laj nrhiav tag tsis pom koj kiag li hlo. Wb saub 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 ntawm tog tsev no thiaj muaj ib tug me tub tuaj, wb tham tham nws tias wb sib saub dab tsi no wb tham qhia nws, nws thiaj hais tias nws muaj ib tug npawg no ua zog es keeb ib tug hu ua Tub Muas thiab no, nws tias wb tus me tub hu li cas no wb tias hu me Tub Muas no es nws thiaj nyuam qhuav muab kiag tau lub npab xov tooj no rau wb. Wb yog hu tau tuaj ntsib koj cas kuv hnov los koj tham los koj lo me lus ces yog koj yog kuv tus me tub ntag me ntxawg. Kuv tub mus mus txog tav no twb tau kaum ntau lub xyoo ces koj txiv wb laus laus lawm wb twb khwv tsis taus wb niam tos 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 saib thov rooj tsis tau kaum ntau lub xyoo no. Kuv tub cia li rov qab los mas me ntxawg, txog peb caug no kuv tub cia rov los es wb mam nrhiav ib tug nyab rau koj es koj yuav los khwv rau koj txiv wb noj wb haus es wb laus laus lawm wb khwv tsis taus lawm os me tub. Kuv niam, hais rau neb ua niam ua txiv paub es kuv tuaj ntev ntev no es kuv twb muaj nyab lawm os. Es hais rau neb, neb txhob txhawj na, twb yog kuv nrhiav tsis tau txoj hau kev, kuv tsis tau xov tooj qhia tau rau neb, kuv thiaj tsis qhia neb. Kuv twb yuav nyab tau ob peb lub hlis no lawm os. Me ntxawg, kuv tus me ntxawg nws mus tau kaum ntau lub xyoo na nws twb muaj neej lawm los tsuav yog hais tias nws muaj neej lawm ces koj txiv wb zoo siab tshaj plaws li. Wb nrhiav tau koj lawm ces tsuav koj muaj neej lawm ces wb haj yam nrog koj zoo siab me ntxawg. Es txog peb caug coj me nyab thiab neb los, wb laus laus lawm wb khwv tsis taus lawm os. Kuv niam, zoo siab kawg nkaus li os, zoo siab uas peb rov qab sib cuag tau lawm. Zaum no peb twb sib cuag tau lawm ces muaj dab tsi txog peb caug tej los tau ces kuv mam coj me nyab rov qab los saib neb ua niam ua txiv os. Muaj mam lawm xwb koj txiv. Ua cas tsis muaj mam lawm ne? Nce kuv tsis tau li ne. Kuv hnov me ntxawg. Poob mam lawm xwb os. Hnov me ntxawg, kuv tub nrog koj txiv hais os, nrog koj txiv tham ob peb los nawb. Kuv hnov me tub. Ua li os me tub, ib txog lub peb caug ces ua tau ib pluag coj noj los tsis pom ua kuv tus me ntxawg zaum ib tog kaum rooj, tu tu siab nco nco koj li os me ntxawg. Tsuav wb noog tsis tau moo, noog tsis tau ib tsab xov li, tej koj nyob twg, tsuav tias koj nyob teb chaws Daim Luas ces wb zoo siab thiab os me ntxawg. Txawm li cas los zoo siab kawg nkaus uas kuv twb noog tau neb ua niam ua txiv moo los hais rau koj tus ua txiv paub es kuv noj qab nyob zoo xwb os nawb. Ces koj twb muaj nyab los tiag no me tub? Txiv, kuv twb muaj nyab lawm os. Twb yog ib leeg nyob ib qho deb deb, kuv tsis tau neb xov tooj thiab kuv tsis pom qab kev kuv thiaj li hu tsis tau rau neb ua niam ua txiv xwb os. Hais rau koj tus ua txiv na, kuv twb muaj nyab lawm os. Yog ces wb hu tau koj ces wb twb zoo siab ho ntau thiab os. Yog ces koj yuav tau nyab no ces wb txom txom nyem thiab wb yug koj ib leeg xwb. Koj rov los tos wb mus nrog koj nyob me tub. Ua li ntawd kuv txiv, neb ua niam ua txiv txhob txhawj, tseem tshuav kuv ua tub es kuv mam los tos neb tuaj nrog kuv nyob rau sab tim no na. Es me nyab tuaj tim no los wb twb ua tau vaj tau tsev lawm thiab os. Es cia txog lub peb caug rau wb mam los saib neb, mam li ua ntaub ua ntawv seb puas txuj tos tau neb ua niam ua txiv mam coj neb tuaj nrog peb nyob rau sab ntuj tim no na. Hais li xwb mas wb nco nco koj li, koj rov saib koj ua ntaub ntawv los tos wb mus nrog koj nyob tim ko me ntxhais, koj wb yug koj ib leeg xwb mas. Ua li ntawd kuv txiv. Ua li ntawd niam thiab txiv, ces kuv yuav mus hauj lwm thiab, me nyab los me nyab tsis nyob tsev lawm, cia tej hnub me nyab rov qab ua hauj lwm los mam li rov qab hu xov tooj rau nej nyab thiab peb mam sib tham ua ke lwm zaus nawb mog. Yog ces hais li xwb me tub, hais li xwb mog, lwm zaus peb mam tso sib ntsib dua ne me tub. Nyob zoo rau neb ua niam ua txiv os. Nyob zoo koj me tub, hais li xwb os.